Teklifleriñiz oldımı? Aqiqaten dün böyle bir körüşme oldı Mecliste. Mında qıta Ukrainada öz faaliyetini alıp varan qırımtatarlar toplandı. Şimdilik o toplaşuvıñ printsipi açıqlandı. İsimlerni bermeycem ve kim ne ayttı onı söylemeycem, amma esas mesele Qurultay ve Meclis saylavları. Malüm olğanı kibi, 2018de Qurultayıñ, Meclisiñ vaqtı pitti, çünki soñki saylav 2013 senesinde, o zaman serbest Qırımda keçti, beş yıllıq bir Qurultay ve 2018de o Qurultayıñ kondentsiyası, böyle formal bir şekilde baqsañ, yaqlaşsañ, pite. Ve bu fikir etrafında böyle körüşmeler oldı. Bilesiñiz, bizim mındaki olğan gençlerden, qırımtatar gençlerden böyle bir fikir peyda oldı, atta ve atta ATR efirlerde o seslendirildi. Yani yedi yıl keçti, yedi yıldan, yedi yıldan daha ziyade ve Qurultayğa, ondan soñ Mecliske yeñi saylavları keçirip, Qurultayıñ içinde olğan delegatların sayısını, böyle insanlarnı deñiştirmek kerek. Öyle bir teklifnen keldiler ve bunıñ etrafında muzakereler oldı. Yani şimdi isimlerni bermeycem, esas bir pozitsiya olaraq añlatmaq isteyim. Bunıñ tarafdarları, bu fikirin tarafdarları gençler. Esas noqtası, deyler ki, yani Qırım tabiy işğal altında, amma zemaneviy böyle vastalar bar, media vastaları, kerek olsa platformalar, kerek olsa Zoom, çeşitli bağlanma böyle imkânlar, elektron şeklinde bu seçimlerni keçirebilirik. Örnek olaraq Amerika Qoşma Ştatlarını köstereler, Estoniyanı köstereler, çünki Avropa Birleşmesinde, bilesiñiz, Estoniya bu konuda böyle önde kelgen memleketlerden birisidir. Menim körgenim kibi, bu fikirge qarşı çıqan orta yaşta ve orta yaştan ziyade olğan qırımtatarlar bar edi, çünki bunıñ aqiqaten buña qarşı çıqmaq içün bir qaç tane pek ciddiy usus bar. Yani birinci usus, aqiqaten seçimler burada, qıta Ukrainada yapılmaz. Seçim yapılsa, mutlaqa Qırımda yaşağan qırımtatarlarnı buña qatmaq lazım. Amma şimdiki işğal vaqtında bunı serbestçe yapmaq, qolayca yapmaq mümkün degil. Aytıldı kibi, yani seçimler on aşamadan oluşa, on etaptan ve onlardan bir qaç tanesi mutlaqa böyle canlı olacaq, medianen olmaz. Bu bir. İkinci, o zaman seçimlerge 2013 senesinde ATR ve Meydan yardım ete ediler. Şimdi onlar Qırımda serbest çalışmaylar. Ondan soñra esas ve müim bir noqta, böyle bir seçim yapılsa, mutlaqa anda işğalciler ve onlarnıñ yanında olğanlar Qurultaynı, Meclisni elge keçirmek isterler ve bunı qullanırlar. Ve dörtünci noqta, legitimnost meselesi, yani malüm olğanı kibi, nevbetteki Qurultay ne zaman başlasa çalışmaya, birinci künden itibaren şimdiki Qurultayın vazifesi pıtyadır. Yani demek ki, biz bunı da yapmadıq. Ondan önce bir seçim keçecek, bu protsess keçecek, yeni bir Qurultay delegatları saylanacaq. Nevbetteki Qurultay başlandı vaqıt, birinci künden, şimdiki Qurultayın vazifesi pıtyadır. Yani biz bunı yapamaymız, çünki imkânımız yoq. Dolayısıyla şimdilik er kes özüñ vazifelerini devam etmektedir. Yani bu qısaca. Herhalde bu kibi meselelerniñ.